everyone, my name is Ayana from South Africa. Today I'll be doing small talk in Sotho. Dumela. Dumela. Dumela means hello. Uphila jwang. Uphila jwang. Uphila jwang means how are you? Ke phila hantle. Ke phila hantle. Ke phila hantle means I'm fine, thank you. O na le dilemo tse kae? O na le dilemo tse kae? O na le dilemo tse kae means how old are you? O etsa eng ho iphedisa? Ho etsa eng ho iphedisa? Ho etsa eng ho iphedisa means what do you do for a living? Lebitso la ka ke? Lebitso la ka ke? Lebitso la ka ke means my name is. Enwa ke motswalle wa ka. Enwa ke motswalle wa ka. Enwa ke motswalle wa ka means this is my friend. Ke thabela ho o bona. Ke thabela ho o bona. Ke thabela ho o bona means I'm pleased to meet you. Re tla bonana ha morao. Re tla bonana ha morao. Re tla bonana ha morao means see you later. Robala hantle. Robala hantle. Robala hantle means sleep well. Sala hantle. Sala hantle. Sala hantle means goodbye. Please like and subscribe to my channel. The subscribe button is right down below.